Iya, pemirsa yang na di rumoh dan juga adik-adik yang na di studio, Ustadz bosan juga tutu ya, karena bulan puasa maklumlah, perut kita walaupun tanpa isinya duduknya agak susah juga ya. Makanya mohon untuk berdiri ya. Yang di rumah nggak usah berdiri, nggak usah berdiri. Adik-adik jangan berdiri ya, duduk. Nyoe bantai ka mereng-mereng teuh sambil neuéh neu TV, na mereng-mereng bantai neupeupah. Oh, bantai ka leumiek that, neulipat keudua. Lipat keudua bantai, lapik lom yue ulée. Ha, cit ka meunan bantai rumoh, ban peukon. Rumah lu lagi Ustaz. Anggak rumah sanggak. Kadang-kadang enggak satu, dua ada. Ya, insya Allah adik-adik yang na di rumoh dan juga yang adik-adik yang na di studio yang Ustadz banggakan, adik-adik yang studio enggak ngaji, tapi nonton aja dalam, adik-adik. Insya Allah kita sudah membaca tadi. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya, dan meulakée bak Allah. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau pikulkan kepada kami apa yang tak sanggup kami memikulkannya, ya Allah. Ha, dan meulakée bak Allah. Bék neubi beuban keupada kamoe, ya Allah, nyang han tanggôp kamoe beubani, ya Allah, nyang han tanggôp kamoe pikul, ya Allah. Jangan bebankan kepada kami dan janganlah kepada saudara-saudara kami. Ya? Ha, itu. Dan juga Allah Subhanahu wa Taala berikut ayatnya, "Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna." Wa'fu 'anna, maafkanlah kami. Waghfir lana, ampunilah kami. Warhamna, dan rahmatilah kami. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Engkaulah penolong kami, maka tolonglah kami terhadap kaum yang membahayakan kami. Ha, maksudnya, "Fansurna 'alal qaumil kafirin." Nyoe tabaca doa. "Fansurna 'alal qaumidh dhalimin." Meunyoe tabaca doa, "Fansurna 'alal qaumil munafiqin." Meunyoe tabaca doa, "Fansurna 'alal qaumil murtaddin." Tameulakée bak Allah. Yue tulông geutanyoe bék sampai ék tahadapi semua golongan-golongan nyan. Bék tahadapi lé geutanyoe. Dan maka jih dengan kesempurnaan geutanyoe nibak buleuen puasa nyang sangat berbahagia nyoe, alhamdulillah, geutanyoe ka geubri keuseuhatan lé Allah, makin ék tapuasa, makin rahmat geubri lé Allah. Na itamong SMS cit nampak rot WA Yah Lut, nah. Peue itamong WA Yah Lut? Droen lagée watée ku-eu nyoe, seumangat 1000, laku 500. Seumangat 1000, laku 500. Ya. Seumangat 1000, laku 500. Peue hana bata? Tahu gak lôn hana bata? Lôn bata. Hana bata desya. Desya nyoe hana bata. Puasa hanya milik Allah. Allah yang memberikan nilainya, Allah yang memberikan pahalanya, Allah yang menentukannya, bukan ente. Kon tanyoe. Maka jih lôn bata. Jadi pakon Lut droen kalon uroe nyoe geumbira that. Wajah droen minyeuk-minyeuk lagée neuboh minyeuk u. Nyang penting lôn kon lagée Drogba, boh minyeuk brok. Drogba boh minyeuk glue bak badan jeuet bék jiimat lé lawan tim bola. Yah Lut hana. Nyoe hana meunyeuk sapeue, biasa. Nah, peue ma droen seuria that, peue hikmah jih tanyong buka puasa droen ngon peue? Lôn buka puasa, Teungku meutuah, syedara lôn banmandum, lôn buka puasa ngon ié saboh teugok, peue ié boh timon Aceh, lôn krih-krih, lôn boh éh bacut sagai. Lôn boh ié maméh seutrop hana mirah that, mirah bacut. Óh lheueh nyan lôn boh ié takeu, ié hangat. Nyan kheueh lôn buka saboh teugok, langsong lôn rhah jaroe, lôn pajoh bu. Hana le bu, hana jeuet dileumpat cangguek, jeuet dileumpat cicak. Ha, bu bék le that boh. Oh, cukup untuk menutupi punggong piréng rumoh droen. Cukup untuk tutôp piréng mantong. Ha, nyan pajoh bu babeh ngon teuma bu. Oh, han tép pruet lom hana peunoh. Nyan baru jieb ié. Ié boh timon bunoe, beuhabéh saboh glah. Nyan sepuh kerongkongan kita itu dengan air hangat. Teh hangat boleh, air hangat boleh. Setelah itu ambil wudhu, sholat. Nah, itu aja resepnya. Tak ada resep-resep lain. Insya Allah, kalau Anda melakukan seperti saya, insya Allah Anda akan ceria seperti saya hari ini. Bukan ada obat lain, tetapi hanya hikmah bulan puasa. Tidur kadang-kadang tadi malam, ya lôn tidur jam 4. Ya. Jam 4 tidur sebentar, terus bangun tadi jam 6, makanya nggak sempat lagi ke masjid, ya. Jam 6 bangun sholat subuh. Setelah sholat subuh, setel lagi wak, kedengar rapi. Cok aneuk peumanoe, peuéh aneuk layôn, éh lom. Kan? Tak nyoe jaga luhu. Jadi, pemirsa yang na di rumoh dan juga pencinta Aceh TV yang dirahmati Allah, pecinta program Seumeubeuet, lôn nibak uroe yang sangat berbahagia nyoe ka na siat di likeue droeneuh, dan meunan cit dalam menunaikan ibadah puasa, kamoe di sinoe selaku keluarga besar Aceh TV yang dirahmati Allah beserta droen banmandum, dari direktur utama sampai kamoe-kamoe nyoe kru karyawan Aceh TV yang dirahmati oleh Allah, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa dan juga selamat menunaikan salat-salat di waktu lima dan juga salat tarawih pada nantinya. Dan juga, yah lôn karena buleuen saah buka puasa juga mengucapkan nanti. Nanti, ini haba sekarang untuk nanti ya. Waktu buka nanti selamat berbuka puasa seperti yah lôn, resep yah lôn buka puasa tadi. Semoga kita dapat ceria dan terhibur selalu di muka masyarakat. Baik kita di mata Allah, jangan biarkan kita hina selalu di mata manusia. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.